Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by Isaac. Ives Mavuso eChappies Reef. Yeah. Awuzwa-ke? Uthini bhuti? Ngasuka le Chappies le ngicela kutodlala la. Angeke. Ayikho le nto leyo. Yeah. Makhosi sijabulile angithi. Yes. Ithini le ngoma? Ithini le ngoma? Phakama Kaizer kumoshakele. Phakama Kaizer kumoshakele. Phakama Kaizer kumoshakele. Phakama Kaizer kumoshakele. Phakama Khanya. Liyasho lejula khanya ngamasinya ngekho. Mamela ke ngikutshele ke thina singamakhosi nation. Sizobonisa fuck up. Babozazopheba. Nangamapolisa. Ejilo Khanya uhluleka ukudlala ibhola eKaizer wena u-5 iKaizer unenhliziyo ebuhlungu iKaizer iyashintsha. Sibo, sengivala nje. Hayi. Hayi iDurban ngiphakamisela sandla ngithulela nesigqoko. IChiefs kahle kahle. Ngishilo nase FNB. Ngathi everywhere you go. Noma ungaya eJerusalem, uye ezulwini, osathane batawufeva iChiefs. Mara letinyanga tePirates leti busy tiloya le team le FNB tifaka amaqanza, sifaka amaqanza sitawakhipha. Masiphuma sodlala ngaphandle. Ngeke bakubone vuwe. Siyabuya, siwinile, sisatawina. Siyawina futhi le sokhipha lamaqanza. Khosi for life. Thank you. Thank you.